Hola panditas rodantes, bienvenidos a este nuevo Biciblog. El día de hoy vamos a estar entrenando. Les voy a enseñar un poquito, bueno, no entrenando en sí, o sea, haciendo un poco de ejercicio en la bicicleta. Les voy a mostrar más o menos cómo es que hago un poquito de ejercicio y las intermitencias que se tiene como mamá. Porque, bueno, antes me podía poner a hacer un ratito de ejercicio, media hora, una hora, de manera continua, sin problema o sin ninguna distracción. Pero ahora con el bebé todo es un poquito más complicado. Voy, mi amor, voy. Y pues a veces no puedo hacer ya media hora o ni una hora, es como impensable. Por lo regular hago 15 minutos o a veces 10, pero algo es algo. Por ejemplo, ahorita ya no quiere estar acostadito, así que lo vamos a cambiar a su sillita. Vente, mi amor. Vente. Eso, ahí. Ahí. Y acostadito. Listo. Vamos a ocupar el teléfono para poner el timer, no, el cronómetro. Y pues le dimos su bananita para que se entretenga un ratito. Ahorita ya le están saliendo los dientes, entonces sí le ayuda un montón. Vamos a ajustar porque para que no se tense mucho la liga, pues lo comprimimos. Y cuando lo utilizamos, pues ya lo estiramos. A ver, vamos a ponerlo. Aquí tratando de improvisar. También nos vamos a poner las zapatillas, porque la bicicleta que tengo tiene clips. Entonces vamos a ponerlas primero, antes que nada. Obviamente esta activación no es, como les comento, un entrenamiento como tal. Solo es para que no vayan a creer que soy super pro o no sé, que estoy muy fuerte o que sí le doy, o sea, no. Solo es para no subir realmente tanto de peso, porque después de ser mamá he ganado muchos kilos y no quiero seguir subiendo. También para mantener un poquito de condición, aunque realmente ya no la tengo. La última vez que salí a rodar fue con... Uy, es que esa parte se dobla. La última vez que salí a rodar fue con Brenda. No, pues, ¿qué les cuento? O sea, fuimos a la Marquesa, pero, o sea, estuve fatal. Me dio la pálida como 3 veces. Mi condición era mala, realmente mala. Bren me tuvo mucha paciencia. Pero dije, creo que todavía no estoy lista para salir a rodar. Así que voy a hacer un poco de ejercicio en casa. Si el bebé me lo permite. A ver, vamos a ponerle ahí. Ay, no le echo grande. A ver. Esperen. Aquí el rodillo trae una medida para que veas qué tan grande lo quieres hacer.
Aquí, por ejemplo, dice para 700, ¿no? 700C, o sea, las llantas son 700. Esa es la medida. Y también, bueno, antes de empezar a entrenar, usualmente yo como unas de estas cosas, almendras, y pues como unas 5 o 6. A ver, 2, 4, 6. Ok. Ustedes disculparán el regadero que tengo, pero con un bebé es difícil tener arreglado. Bueno, ya que está ajustado, ponemos la bicicleta. Yo pongo aquí el rodillo porque si pierdo el equilibrio me puedo agarrar de aquí, o si pierdo el equilibrio del otro lado pues me detengo en el sofá. Todavía no soy como muy pro o muy con habilidades avanzadas para como solo detenerme de una silla o algo así. Entonces estas barreras me hacen sentir segura. Sí. Después de eso procedo a colocar al bebé aquí en la mesa para mayor seguridad y que lo esté checando. Listo. Ya tenemos a bebé aquí, bici ahí, nueces, y voy a poner el cronómetro. Me voy a acabar mis almendras y cuando haga eso ya voy a iniciar. Vamos a buscar un ángulo en el que se pueda ver chido. Creo que ahí. Listo, vamos a empezar. Tranquilo, baby. A ver, vamos a cambiarte de lugar. Vamos a cambiarte de lugar.
Realmente al bebé no le gusta estar o oír el sonido de la bicicleta o verme entrenar. O sea, ha pasado, vamos a ponerle, bueno, han pasado 2 minutos y ya empieza como a llorar o a desesperarse. Entonces lo vamos a cambiar de lugar para que le distraiga a otra cosa. Lo voy a poner ahora de este lado. Y le voy a poner unas imágenes que le puse de impresiones que según le estimula visualmente. Entonces se las puse a ver qué tanto aguanta sin llorar. No, mi amor, no llores. No llores. A ver, vamos a cambiarte. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Pues no ha pasado tanto, van 4 minutos. Le ponemos pausa. Y no le gusta estar como, reitero, como ese, no le gusta escuchar como ese sonido, no sé. Lo vamos a cambiar acá al sofá otra vez. Ups, eso ya se cayó. Y le vamos a poner unas cositas que le hice. Vente, mi amor, vente. Así, así. Le vamos a poner unas cositas que le hice. Bueno, este se lo regalaron. Estas cositas yo se las hice con foamy para estimular su vista, estimulación visual. Y se lo vamos a poner aquí un ratito para que juegue. Esto le distrae un ratito, pero solo un ratito porque ya es muy fuerte y lo tira y casi lo deshace. A ver cuánto le dura. A él le gusta mucho jugar con sus pies. En lugar de agarrar las cosas con las manos, las agarra con los pies. Y lo pongo aquí un ratito. En lo que entreno siquiera otros 2 o 4 minutos. Ahora vamos a entrenar. O bueno, hacer ejercicio. Tengo la costumbre de decir entrenar, aunque cuando no es entrenar. Ahí lo ponemos. Vamos a ponerle continuar. Y se lograron 13 minutotes. Algo es algo. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Sí, ya voy. Ya voy. Usualmente el bebé es algo calmado, tranquilo, pero no sé por qué no le gusta verme entrenar o hacer ejercicio, no sé.
Ya tiró esto. Entonces vamos a pararle aquí. Y pues vamos a atender al bebé. Vamos a acomodar esto. Y pues eso es básicamente mi acondicionamiento físico diario. No tengo una rutina o un entrenamiento así súper full, porque pues no puedo hacerlo. No tengo como el tiempo suficiente, pero tampoco quiero dejar de siquiera hacer ejercicio 10 minutos. Entonces pues básicamente esta es la rutina. Una rutina de mamá haciendo ejercicio con un bebé de 5 meses. Y obviamente el bebé es primero, siempre lo va a hacer. Si me lo permite o si tengo el tiempo voy a hacer un poquito de ejercicio, si no, no. Bueno, panditas, pues eso fue lo del biciblog de hoy. Vamos a echarle ganas, a seguir entrenando poquito a poquito, diario, siquiera 10 minutos. Algo es algo y procedemos a atender a la criatura. Recuerden, salgan a rodar, panditas.